Bailabas al escuchar el sonido de las trompetas, el vibrar de los baffles. Bailabas al ritmo de aquellas joyas musicales en discos de vinilo. Y todos se divertían y chupaban sanamente. Sí, algún caramelo o alguna paleta del rey del chupirul. ¿Te gustaría viajar en el tiempo y revivir estas grandes tocadas? Ahí te va, mi chavo. Bienvenidos al fantástico mundo sonidero. A continuación, están todos invitados a escuchar lo mejor de la música grabada. Directo de Naucalpan, México. Sonido. Ecos del barrio. Claro que sí, ¿qué tal? Buenas tardes. Bueno, pues ya estamos aquí diciendo labores por parte del sonido Ecos del Barrio, representando a la colonia Alce Blanco, barrio de las Villas, Naucalpan, México. Y bueno, también agradecer a cada uno de ustedes por su presencia y apoyar el ambiente de los sonidos en México. A nombre de la organización Sonidos de Naucalpan, no me queda más que decirles que muchísimas gracias. Esto es Sonido Ecos del Barrio. En cabina, Mix Todos Robles. Vamos a comenzar con los saludos que nos envían a través de Facebook. Queremos enviar este saludo para mi gran amigo Andrés Quiroz hasta el Gabacho. Para la banda de Loma Colorada, en especial para los Pokémon, en parte de Pablo Jiménez, 100% Ecos del Barrio. Para Pedro Salinas, sonido y Bávara. Venga, Once. Para el sonido Comber, Colinas de San Mateo, aquí presente. Venga. Para este Juanito Arellano, venga. Para Lalo, amigazo del Bravo, 100% sonido Ecos del Barrio. Venga, ¿cómo dice? Para Disco Móvil de Cedra, Discoteca.